ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Muslim Television Ahmadiyya International extends the greeting of Ramadan Mubarak to all our viewers. May Allah enable us to reap the blessings of this sacred month. Ameen. मुस्लिम टेलीविज़न अहमदिया इंटरनेशनल की जानिब से तमाम नाजरीन को रमज़ान मुबारक हो। हमारी दुआ है कि आप इस बाबरकत महीना की बेशुमार फजीलतों और बरकतों के वारिस बने। आमीन। हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस पूरा शोभ ज़माने में जबकि हर तरफ ज़लालत, गफलत और गुमराही की हवा चल रही है, तक़वा इख्तियार करें। Huzur, bugünkü dersimize Ali İmran suresi 157. ayet-i kerimeden başlayacağız ve devam edeceğiz bundan sonraki ayetleri diyor. Şimdi tilavet oluyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض لو كانوا غزا لو كانوا عندنا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم وقتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين है वो लोगो जो ईमान लाए हो उनकी तरह न हो जाओ। Ey inananlar, kafirler gibi olmayınız ve kalu ihvanihim kardeşlerine yeryüzünde gezdiklerinde lokana bidas ma katalu, onlar yanımızda kalsalardı ölmezlerdi veya öldürülmezlerdi.
वमा कुतिलू और ना कत्ल किए जाते diyen kafirler gibi olmayınız. लियजलल्लाहु ज़ालिम Allah onların bu sözlerini yüreklerinde bir pişmanlık yarası yapacaktır. Dirilten de Allah'tır, öldüren de Allah'tır. Allah yaptıklarınızı görür. जो जिंदा भी करता है और मारता भी है वल्लाहु Vallahi bima ta'maluna basir. Ali İmran 3. sure ve 157. ayet-i kerime. सूरह आल इमरान आयत 157 Huzur ayeti kerim, dünkü ayeti kerime ile ilgili olarak soruyor. Dün bir şeyler tartışmıştık ve bir ayeti kerimeden bahsederek İmam Zeynel Abidin'den bahsetmiştik ve o referansta İmam Zeynel Abidin bazı insanlara kızmış ve o insanlar Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'i aşağılamışlardı. Bütün ayeti kerimeye henüz açıklanmadı tamamen. Şimdi ben bunları tekrar ele almak istiyorum diyor. Tartışma 3 bölümdür. Aynı ayeti kerimeden alınmıştır. İmam Zeynel Abidin de sonucunu bundan çıkartır. Ve sabıkûne lezine vel muhacirine vel ensari ve lezine tebehuhum bi ihsanihim radiyallahu anhum ve radiyallahu an. Ve atelenzel cennetun tecri min tahtihal enharu halidine fiha abada. Zalikel fevzul azim. अअद्द लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार Huzur. खालिदीन फीहा Bundan sonraki ayeti kerime nedir? Dua kelimeleri vardı diyor. जो दुआया थी दूसरी आयत Huzur, bu aradığım ayeti kerime vellezine caul diye başlıyor. नहीं ये वो कहाँ है वो तो Huzur, वल्लज़ीना जाऊ मिन बाद niçin bunlar beraberce tutulmuyor? इकट्ठी क्यों नहीं रखी Bundan dolayı diyor huzur, फिर ये बात है ना ister करने वाली aynı ayeti kerimenin veya iki ayeti kerimenin referansını versem bile को दे रहे हैं या दो आयतों को दे रहे हैं bu दो आयतों का अलग अलग दे रहे हैं bu ayeti kerime Haşr suresinin ayeti kerimedir. Bu bütün ayeti kerimedir. हश्र की ये पूरी ही लिखी हुई है पूरी है Bir ayeti kerimeden sonuç çıkartmıştır iki bölümde. Bir tanesi muhacirlerle ilgili, diğeri de ensarla ilgilidir. Bu ayeti kerimede şimdi okuduğum ayeti kerimede de üçüncü sonuç başka bir ayet-i kerimeden alınmıştır. बात क्या है उसका इस आयत O da Haşr suresindendir diyoruz. से बात फरमाया Haşr suresi वो आयत सूरह हश्र की 9 ve 11. ayeti kerimeler. 9-11 किस तरह हो गई 9-11 तो हो सकता है Münir Cavit sahip हाँ जी हाँ वो ये है कि आयत aynı konu वो आयत में वो मुनफरद detaylı olarak bu üç ayeti kerimede zikredilmiştir. Huzur, नहीं आ जाता इस आयत में onları okuyayım size ve ondan sonra bakalım छोड़ bu ayetler आपको पढ़ के सुना देता iki ayrı ayeti kerimeden mi alınmış yoksa आयतों से मजमून लिया गया था या एक ही आयत birbiri ardınca olan वाली आयत से yerlerden mi alınmıştır? Bu hangi ayet-i kerimedir diyor huzur? Huzur, üç ayeti kerime bunlar biri ardı sıradır ve aynı bölümün suresidir. Bu üçü ayeti kerimeden üç ayrı sonuç çıkartılmıştır ve bu ayeti kerimelerde iki ayeti kerimede उस एक आयत में दो जगह दो बातें इकट्ठी yanlışlıkla sonuç çıkartılmıştır. Burada diyor आयत हैं
iki ayrı ayeti kelimeyi ayrı yerlerde anlatmanın anlamı yoktur. Lil fukara'il muhacirin ellezine uhricune min diyarihim yebtegune fadlan min Allahi ve redvanan yensurunallaha ve rasulehu ulaike humul sadıkûn vellezine tebevve'u dara vel imana min qablihim yuhibbune men hacera ileyhim ve la cemidune fi sudurihim haceten mimma ve men yukassuha nefsihi fe ulaike humul müflihun vellezine ca'u min ba'dihim yekulune rabbena gfir lena ve ihvanena vellezine sabakuna bil imani ve la tec'al fi lillezine amenu rabbena inneke raufur rahim. Huzur, bu konu burada müminler bazen belli savaş mallarını aldıklarında onlar muhacirlere de kullanılmalıdır veya ensara ve bunların yarısı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilmiştir derler. Bu tamamen yanlıştır. Haşa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu kendisi için kullanması sadece kendi kişisel kullanımı için tutmuştur. Bunun kullanılışı farklıdır. En az kendine kullanılır. Bunu birçoğunu ihtiyaç sahiplerine kullanılır ve bunların listesi Kur'an-ı Kerim'de yazılıdır. Allah Teala bununla ilgili olarak onlar, bu muhacirler kendi yerlerinden çıkartılmışlardır. Uhrucu min diyarihim ve envalihim, onlar mal varlıklarından ayrılmışlardır. Onların elinden alınmıştır. Ve onlar öyle dilenci değildirler. İnsanlardan gidip istemezler. Buna rağmen esas itibariyle onlarda hiçbir şey kalmamasına rağmen sadece Allah-u Teala'dan isterler ve onlar için sadece Allah'tan isterler onlar. Allah-u Teala'nın bu lütfunu, Allah-u Teala'dan bu dünyanın lütfunu ve onun rızasını isterler. Onların elinde ne varsa, hangi durumda olurlarsa olsunlar, onlar daima Allah-u Teala'ya ve onun peygamberine yardım ederler. İşte bu insanlara sadık ve gerçek olanlardır bunlar. Bu insanlar, muhacirler, ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdirler veya ondan sonra gelmişlerdir Mekke'den Medine'ye. Bunların arasında Allah-u Teala'ya yakın olan insanlar vardı ve Mir Ahmet Ali Şii müfessir kötü sözler kullanmıştı. Diğer müfessirler de İmam Zeynel Abidin bu ayeti kerimeyi göstererek sizler Allah-u Teala'nın söylediği bu kişiler arasında mısınız diyordu. Bu çok mantıklı ve çok zekice bir ifadeydi. Sizler diyordu Allah-u Teala'nın razı olduğu insanlar arasında değilsiniz. Allah-u Teala'nın sevdiği insanlar aleyhine konuşanlarsınız. Bu insanlar dua ve dar-ı imana, onlar evlerini vel imana ve inançlarını, imanlarını min kablihim kalplerinde hazırlamışlardı. Onların gelişinden önce, bu muhacirlerin gelmesinden önce, Medine'ye gelmesinden önce bazı dindar insanlar vardı Medine'de. Onları iyice hazırlamak için, güzel karşılamak için evlerini düzelttiler, güzelleştirdiler ve ayrıca imanlarını da hazırladılar, güzelleştirdiler ve o misafirlerini karşılamak için
min hubbina men hacere ileyhim, her biri onlara hicret ederek gelmişlerdi ve onlar onlara sevgiyle baktılar ve onları sevgiyle karşıladılar. Onları sevdiler. Son derece sevdiler. Onları kendilerine bir zorluk olarak düşünmediler. Muhacirlerin nimetli durumlarını hiç arzu etmediler. Çünkü muhacirlerin birçok nimetleri onların üzerine yağmıştı. Onlar ticarette çok başarılı idiler ve işlerinde başarılı idiler. Onlara kıskançlıkla bakmadılar. Niçin Allah-u Teala onlara bu kadar nimetlendirdi demediler. Mimma uti'nin anlamı da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman bir zenginliği onlar için, malları onlar için ayırmışsa, çünkü onlar her şeyi kaybetmişlerdi, onlar hiçbir şekilde kıskançlık duymadılar ve onları incitmediler. İşte bununla ilgili olarak Allah-u Teala onlar için, bu insanlar öyle iyi insanlardır ki onların çok zor durumları olmalarına rağmen kendilerinden ziyade başkalarını Allah-u Teala'nın rızası için önem verdiler ve onlara Allah-u Teala'nın rızası için harcadılar. İşte bunlar esas olarak kalbinde cimrilikten korunmuş olanlar, işte bu insanlar başarılı olacaklardır. Vellezine cehadu min ba'dihim, huzur bu ayet-i kerime okuduktan sonra diyor, ismi neydi? İmam Zeynel Abidin ikinci bölümü tanıtıyor ve o insanlara soruyor ve onlar acaba hiç böyle insanlar hiçbir şekilde kalplerinde bir üzüntü duymayan ve harcadıklarından dolayı sıkıntı duymayan insanlardan mısınız diye sorduğunda, onlar kendilerine değil onlara harcamışlardı. Siz onlar arasında mısınız? Hayır dedi. Onların arasında değil bu insanlar. Ve ondan sonra bazı insanlar vardı ki ondan sonra gelenler de vardı. Allah Teala onları nasıl ayırmıştı? O gelenler nasıl insanlardı? Bundan sonra buna rağmen onlar iyi insanlar arasında yazılmışlardı. Velezine caadu min ba'dihi yekulina Rabbena fağfir lana ve ehvanina, onlar ey Allah'ım bizleri de bağışla ve bizim kardeşlerimizi de, bizden ileriye geçenleri de affeyle. Bu ilk nesil, bizden öncekileri, yani bizden önce dini kabul edenleri de affeyle. Ey Allah'ım, herhangi bir şekilde kalplerimizde bu insanlara karşı bir kıskançlık veya kızgınlık bırakma. Asla girmesin onlara karşı. Rabbena inneke raufun rahim. Ey Allah'ım, sen son derece rahmet eden ve sık sık rahmet edensin. Hazreti Zeynel Abidin bu insanlara, zulüm edenlere hitap ederek, siz o insanlar arasında değilsiniz. Onlar arasında, sahabeler arasında da değilsiniz. Bunu söyleyeceğine siz ikiniz de şahitsiniz ki siz ne şahitsiniz ne de muhacirsiniz. Ben de şahidim ki siz bu insanlar arasında değilsiniz. Çünkü kalplerinizde onlara karşı kıskançlık ve kızgınlık vardır. İşte bu Müslümanların bir araya geldiği temel ortak noktalarıdır bir araya gelecekleri. Bundan başka ortak noktalar yoktur bir araya gelecek konuda.
bütün diğer noktaları unutunuz diyor huzur. İnsanlar bana bu soruyu soruyor diyor huzur. Soru cevap oturumlarında. Acaba çocuklar bir araya gelerek kendi anneleriyle, anneleri ve babalarıyla konuşarak annemiz ve babamız şu hatayı yaptılar, şu hatayı yaptılar diye konuşurlarsa iyi midir? Bu hiç de iyi değildir. Onlar iyi insanlardır ve Allah Teala onlar için karar verecektir kıyamet gününde. Birçok perde ve engel konulmuştur. Farklı asırlar arasında, bizimle onlar arasında birçok asırlar geçmiştir. Birçok şüpheli referanslar niyetli veya niyetsiz olarak bu tartışmalara girmiştir. Böyle olunca eğer bugün bizler kendimizi Allah Teala'nın her şeyi bilen, Allah Teala'nın rolünü oynarsak şu yanlış yaptı, şu hatayı yaptı demek son derece cahilce bir davranıştır ve intihar etmektir. Dinde intihar etmek gibidir. Bu herhangi bir kişi ister hata olsun veya olmasın, bu insanların işleri Allah Teala'ya bırakılmalıdır ve hiçbir şekilde bu konular ve ayrıcalıklar dikkate getirilmemelidir. Ve onlar bunu kararını vermemelidir. Huzur, şu savaşlarla ilgili olarak ne diyebilirsiniz? Ben onlara cevap olarak bu ayet-i kerimede belirtilen insanlarla ilgili olarak Allah Teala hakimdir. Kimi isterse o affeder, kimi isterse cezalandırır. Bu bizim görevimiz değildir, bu bizim işimiz değildir. Biz oturup da bugün karar vermek bizim hiçbir zaman hakkımız değildir. O nimetli insanlarla ilgili olarak. Ve bizim önümüzde onların aleyhinde karar vermemiz mümkün değildir. Bu tamamen yanlıştır. İşte ben bütün Ahmedilere bunu tavsiye ediyorum diyor. Bunu söyledikten sonra bazen insanların belli iddiaları vardır. Farklı ilahi insanlarla ilgili olarak. Tabii ki onları savunmak gerekir diyor. Yoksa tamamen herhangi bir ilahi kişiyi kritik etmek doğru değildir. Bunları korumak gerekir. Eğer böyle hata yapılırsa Allah Teala'dan af dilenmelidir. Bizim sorumluluğumuz, hakkımız onları korumaktır, fakat hiçbir şekilde başa geçmemektir. Bazı insanlar Hazreti Ayşe şunu yaptı, belki şunu yapmış olabilir, Hazreti Ali şunu yaptı, şunu yapmış olabilir diyebilirler. Ve Hazreti Ali veya hata yaptığı bir takım iddialarda bulunabilirler. Niçin insanlar Hazreti Osman'ı cezalandırmadı? Bütün insanlar bu çeşit meseleleri ortaya koyarlar. Huzur belli nedenlerden dolayı bazen bizim sorumluluğumuz bu ilahi insanları korumaktır ve hiçbir şekilde onlara saldırmamamız gerekir. İşte bu 3 ayet-i kerimede İmam Zeynel Abidin bunlarla ilgili olarak konuşmuştur. İmam Bakir de benzer referansları ortaya koymuştur. Aynı sonucu çıkartmıştır. Aynı ayetlerden. Şimdi bu ayet-i kerimeye tekrar dönelim diyor. Ben bunu okumuştum diyor huzur. İza tarabu fil ardu ovkanan guzzen
Zarap söz konusu olunca, zarap kelimesi söz konusu olunca not edilmesi gerekir ki Hristiyanlar veya ateistler zarap kelimesini kullandıklarında bunu anlam olarak, amaç olarak, ticaret amacıyla yapılan yolculuk olarak alırlar. Sadece bunu düşünürler ve onlar, Müslümanlar sadece iki türlü yolculuk yaparlar. Ya onlar malları yağmalamak için giderler veya ticaret için yolculuk yaparlar derler. Veya cihat yapmak için üçüncü bir neden yoktur onlara göre. Lügat anlamında ise yolculuk genel olarak ticaret amacıyla yapılan yolculuklardır. Huzur, veri ve bel neler söylemiştir? Bir de ona bakalım. Huzur, referanslar nerede diye soruyor. Belki başka bir ayet-i kerimeyi aldım. Niçin bana daha önce söylemiyorsunuz? Bunları araştırdıktan sonra ancak farkına varıyorum diyor Huzur. Montgomery Ward şöyle demiştir. Ticaret için yapılan yolculuklar buna uygulanabilir veya savaş mallarını almak için yapılan yolculuklardır. Tabii ki Huzur gülüyor ve savaşlarda malları yağmalamak için yapılır. Ticaret ise sadece malları yığmak için yapılan bir yolculuktur. Vought adlı bir Arap prenses bu konuda çalışmalar yapmış ve o yeni nesillerden doğu bilimci ve açık düşünceli bir kişi olmasından dolayı Huzur onun çalışmasından hoşlanıyor ve Veri şöyle yazıyor. Ticaretle ilgili olarak ancak bu tercümesi var. Başka ilginç şey öne çıkmıştır araştırmada. Arap lügatına baktığımızda Huzur'un bahsettiği kişiler Huzur anlamlarını bulmalarını istemiş ve lügatlar aynı anlamı vermektedirler ve Lane ve iki lügat var. Müncet ve Lane, onların güvenilir kitaplar olması gerekir ve onlar anlamlarını gizlemişler. Bunu duyduğumda inanamadım. Başka ulemaların yazdıkları bir anlamı budur, başka bir anlamı da vardır. Ayrıca ticaretteki yapılan yolculuklar da vardır derler. Lanes bütün bu anlamlarını saklamış ve yolcu sadece ticaret ve diğer anlamlarını saklamışlardır ve diğer lügatlarda belirtilen İmam Ragib bunların en belirginidir. Herhangi bir yolculuk için yapılan yolculuktur. İmam Razi'nin yine bazı açıklamaları var ama bunu ileride söyleyeceğim. Bundan sonra başka bir kitap Akrab-ül Muvarit, Arapça okuyor oradaki referansı. Yazar şöyle diyor. Zarab'ın anlamı yolculuktur ve bu ticaret amacı olduğu gibi ayrıca cihat yolculuğu da yapılır burada. Asra'nın anlamını da dahil eder buna. Yani hızlı gitmek, belli bir yöne doğru hızla gitmek. Asra zahaba
bir kişinin problemlerden kendisini çabucak kurtularak başka yere gitmesi, kaçması, bütün bu yolculuğa gidenler kendilerini korumakta ve ayrıca aynı şeyi yapmışlar ve onlar zenginliklerini arkada bırakarak çıkmışlardır. Bu da göstermektedir ki İslamiyet'in düşmanları bir şeye yapışmıştır ve onlar kendi saldırıları İslamiyet'e karşı çok derindir. Huzur bir keresinde ben bunu analize ettim ve hayret ettim diyor. Hiçbir Müslüman hiçbir şekilde İncil'le yazma kabiliyetleri, İncil'le ilgili olarak yorum veya tefsir yapmamışlardır ama onlar Kur'an-ı Kerim'le ilgili olarak yorum yapmaktadırlar ve hiç İslam'da hiçbir Müslüman onlara aleyhinde yazmamışlardır. Şimdi Ahmediler Allah Teala tarafından seçilmiştir onlara cevap vermek için. Ben bunu analize ettiğimde hayret ettim ve hiç kimse, ne hiçbir Hindu, Budist veya Zoroaster veya Confucius dilini takip edenler hiçbir şekilde İncil üzerinde bir tefsir yapmamışlardır. Fakat onların dinleri üzerinde tefsir yapmışlardır. Bu büyük planın bir parçasıdır. Nereye giderlerse Hristiyanlar oranın yerel dinine saldırırlar ve onları Hristiyanlığın kölesi yapmaya çalışırlar. Böylece insanlar ellerinden geldiği kadar çalışmışlar ve onların niyetleri boşa çıkmıştır. O emperyalizmin ve Hristiyanlığın üstünlüğünü ortaya koyarak böylece yücelik, büyüklük elde etmek istemişlerdir. Müslümanların nasıl hassas olduğunu düşünüyorum. Onlara cevap olarak hiçbir şey vermemişlerdir. Bilakis onlar bize cevap vermişlerdir. Bunu yapmanın şansı vardır. Ben onun içindir ki burada bir Ahmedilerden ekip kurdum diyor. Kadın ve erkeklerden araştırma yapmalarını istedim. Bu doğu bilimcilerin referanslarını bana verdiler. Ve bu projeye başladım. Hem İncil'le cevap verme projesi. İnsanlar samimi olarak çok kadın ve erkekler, Ahmedi olan kadın ve erkekler buna hazırlanmaktadır. Ve bunun sonucu olarak İncil'in tefsirini yapın dedim. Ben farklı yollarda uzman yetiştirmeye çalışmaktayız. Eğer Allah-u Teala burada uzun dönem yaşamamı nasip ederse ben bu göreve benim gözetimim altında başlamak istiyorum. İncil'in tefsiri söz konusu olunca o yeni bir şey değildir. Pakistan'la Hindistan'ın ayrılmasından sonra Rabbaha gittik ve ben bu konuya başladım. Ben Vakf-ı Cedid'deydim o zamanlar ve Halit Mesud sahip umuru ama idi ve ondan da bilgi alırdık. Diğer Molvi Beşir sahip Kadiyani de çalışırdı. Bu insanlardan yardım isterdik ve bu ayetleri toplamış ve burada İncil'le ilgili olarak ayetleri toplar ve onları bir araya koyarak aşikar olarak ortaya koyardık ve bu gelecek araştırmaları da ortaya koyar. Ne zaman Kur'an-ı Kerim açıkça İncil'in ayetlerini referans olarak tutarsa Kur'an hiçbir zaman o kopya etmemiştir. Sadece İncil'deki referanslar mantıklı olanlar tasdik edilmiştir ve diğerleri bırakılmıştır. Kur'an daima bu
mantıksız olanlara karşı gelir. Bu mantıklı olanlar Allah-u Teala'dan gelmiştir ve bu İncil'e ışık tutmaktadır. Bu bölümü Allah-u Teala'nın sözüdür denilir ve Kur'an bunun doğru olduğunu ispat eder ve tarih de bizle bunun gerçek olduğunu gösterir ve ispat eder. Biz de bunun gerçek olduğuna şahit oluruz. Bunların düzeltilmesi gerekir. Allah-u Teala şunu söyledi yoksa bunu söylemedi demeliyiz. İnsanlar bir takım şeyleri yeniden yazarak oraya koymuşlardır İncil'e. Kur'an-ı Kerim İncil'de var olan gerçeklerle aynı fikirdedir. Bu İncil'e büyük bir hizmettir. Bu açıdan diyor huzur, araştırma yapıldığında, ileriye götürüldüğünde nereye gidersek aynı şeyleri bulmaktayız. İşte bundan dolayıdır ki önemli olan şey bizler bu insanlara açıklamalıyız ve onlar nedirler, nasıl İncil'e neler yapmışlardır ve Kur'an İncil'i daha iyi, onların anlamasından daha iyi anlamaktadır ve İncil'i açıkça açıklamaktadır ve insanların kalbine İncil'i kabul etmeye hazırlamaktadır. Ben bunu niçin duyurmaktayım bu noktaları? Çünkü birçok ülkelerde Hristiyanlar birçok şeyler yapmış ve İncil'i bozmuşlardır. Biz böyle araştırma yaptığımızda, İncil'de araştırma yaptığımızda bu göz önünde tutulmalıdır. İnsanlar, Hristiyan müfessirler Kur'an'ı çalışırlar fakat bu farklıdır. Onlar Müslüman tefsiri çalışmışlardır ve hiç istisnasız onlara hiçbir zaman güvenilemez ve yanlış, mantıksız şeyler İslam'a atfetmektedirler. Örneğin vakti hiç ispat olmayan şeyleri alır ve ne isterse onu alır. Lüzumsuz şeyleri alır ve Ahmedi araştırmacılar bunu takva ile yapmalı ve bunu tamamen araştırmalı ve ne doğru ise bunun üzerinde durmalıdırlar. Doğru olmayan şeylere üzerinde zaman sarf etmemelidirler. Biz onlara araştırmayı nasıl yapacaklarını öğrettik. Biz onların nasıl araştırma yaptığını görmelerini istedik fakat onların rengine bürünmemelerini söyledik. Bu nedenle farklı ülkelerde Doğu bilimcileri doğmaktadır ve onlar Arap ülkeleri de dahil olmak üzere örneğin Mısır'da birçok Hristiyanlar ellerinden geldiği kadar İslamiyet'e karşı gelmek için çalışmışlardır. Onlar Mısır'da çok çalışmışlar, Filistin'de vesaire. Ondan sonra eğer Hindistan'dan sonra İslamiyet'e karşı araştırmalar ve Hristiyanlığın lehine çalışmalar Mısır'da, Suriye'de yapılmış ve aynı yerin bir parçasıdır ve özellikle Suriye'de, Filistin'de birçok Ahmedi, o ülkelerde yaşayanlar kendi ekiplerini kurmalıdırlar. Anneler gençleri yetiştirmelidirler. Ben burada gençleri seçtim. Refik Hayat Bey özellikle ekip yapmakta iyidir. Şimdi başkandır. Onun birçok deneyimi vardır. Onun bilgisinden istifade ediyoruz ve bu nedenle
ekip kurduk. Hanımlar arasında Nevide Şah Allah-u Teala tarafından özel kalite verilmiş ona ve o da hanımların kalbini kazanmış ve ekibini kurmuştur. Bu insanlardan seçilen insanlar Arapça veya dini eğitim görmüş insanlar değildir. Onların bazıları bilim adamı, bazıları başka bölümlerde veya özellikle muhasebecidirler veya başka araştırmaları, başka eğitimleri vardır. Ben onlara eğittim ve onlara proje verdim. İncil ile ilgili olarak insanlar neler söylemişler, ne zaman yazılmıştır ve güvenilirliği nedir? Bunların güvenilirliğine güvenebilir misiniz? Bütün bu kaynakları onlara verdim. Çok ilginç şeyler ortaya çıktı ve daha birçok ilginç projeler vardır. Bu konular üzerinde çalışmaktayız. Bazen her hafta 2 kere 3 kere bu gruplarla beraber çalışmaktayız diyor. Hangi projeyi ortaya koymuşlarsa bununla ilgili olarak tartışmakta ve onları anlatmaya çalışmaktayım. Şimdi şu yolu seçmeliyiz, bu yolu seçmeliyiz diye onlara yol göstermekteyim. Böyle projeler nerede olursa, hangi ülkede olursa bunlar başlanmalıdır. Özellikle Avrupa'da problem Alman araştırmacılar Hristiyanlar üzerinde araştırma yapmışlardır. İslam'la ilgili de yapılmıştır. Fakat bazıları muhalif davranışlardadır. Ta ki bu kitaplar orijinal Alman lisanında okunmadığı sürece araştırma tam olarak yapılamaz. Alman gençleri Lajna öyle ekipler kurmalıdırlar ki bana yaptıklarının özetini göndermelidirler. Daha başından itibaren hangi yola gitmeleri veya nerede geliştirmeleri gerektiğini ben onlara söylemeliyim. Bu iş Fransa'da bazı aşırı korkunç İslamiyet'e karşı saldırılar yapılmıştır. Fransız araştırmacılar tarafından. Hristiyanlık da derinlemesine araştırılmaktadırlar. İslam olduğu gibi aynen İtalya'da da birçok araştırmalar yapılmaktadır aynı alanda. Moskova'daki kütüphanede özel, bütün dünyada özel yeri vardır kütüphanenin. Orada klasik kitaplar, belki Moskova kütüphanesi en güzel kaynaktır. Ahmedi olsun veya o lisanı bilenler için o yerlere gidip bu araştırmaları yapmaları gerekir. Farklı farklı araştırmanın konusu vardır. Örneğin biz Bahayiler üzerinde yaptığımız araştırmada Bahaiyetin Rus bilginlerinin altında başladığını gördük. Batı Avrupa ile hiç alakası yoktur. Bir adam bu amaç için tayin edilmiştir. Bu kendi devamlı araştırmasında ileriye gitti ve başından itibaren münafıklık vardı kendisinde ve kendi aralarında anlaşmazlıktan dolayı Yahya adlı kişiye nokta deniliyordu ve Bahayullah'a Allah-u Teala'nın bahası, haşa, Allah-u Teala'nın diğer ismi Baha imiş. Aralarında Bahayilerle olan anlaşmazlık bu noktada çok önemli rol oynadı. O Rusya'ya gitti ve Rus dilinde rapor verdi ve o basıldı ve biz onlardan araştırmamızı yaptığımız sürece bunları öğrendik. Aynı araştırmacılar eski referansları buldu ve biz bu konuda ilerleme yapmaktayız. Bu nedenle Rusya'da oraya gitme kapasitesi olanlar, kütüphaneye gidebilecek olanlar
misyonerlerimiz orada, Ahmediler orada. Onlar buna katılsınlar, bu çalışmalara ve bununla ilgili olarak daha da araştırma yapsınlar. Çünkü bir kişiyi sadece bir şeye saldırmasından dolayı reddetmek yanlıştır. Esas metot tamamen araştırmak ve ondan sonra sonuca ulaşmaktır. Bu istinbat budur. Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettiği budur. Niçin bu meseleyi kapasitesi olan birine niçin tanıtmıyorsunuz? O karar vermelidir. Bu kesin bir karardır. İşte benim de böyle ben bunları böyle görmekteyim. Mümin olarak Kur'an-ı Kerim açıklamaktadır. Rusya'daki insanlar bu kütüphaneyi kullansınlar, yerel kütüphaneyi ve daha fazla araştırma yapsınlar. İspanya'da diyor huzur, bütün İslamiyet'i silip attılar. Fakat başka işler, bilimsel işler zaman içerisinde yapıldı ve Musevi insanlar İspanya'dan kaçtılar ve Avrupa ülkelerine gittiler ve aynı dönemin tanıtımını yaptılar ve 16. asrın sonunda Musevilerin göçü başladı ve o topraklardan atıldılar. Onlara karşı zulümce davranıldı ve onlar yavaş yavaş çıkıyorlardı ve onlar için bir göç başlamıştı. Ondan sonra İslamiyet'in nuru, Kur'an-ı Kerim'in nuru Müslümanlar tarafından Fransa'ya götürüldü. Bilgi oraya götürüldü bu Museviler tarafından ve orada Almanya'ya ve İngiltere'ye yayıldı oradan ve aynı şekilde aynı dönemde İslamiyet'e öylesine düşmanca davrandılar ki bu insanların bu ışık aldığımız kişiler onlar cahil insanlardır diye korktular. Karanlık içindediler diye düşündüler ve Hristiyanlığa iyi etki etmelerini istemediler. Buna hitap etmek için belli papazlar belli planlar yaptılar bu İslamiyet'i karalamak için. İşte bunlar hep araştırmalıdır, daha ileride araştırılmalıdır ve işte ben bundan bahsetmek istiyorum ki bu cevaplar bizim kaderimizdir bunu yapmak. Bunları yapmamız gerekir ve böylece bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında başlamış ve tek elle bunu kendi başına yapmıştı ve hayret edecek şekilde yapmıştı. Nasıl o bütün hayatı boyunca bunu yerine getirdi ve Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak "Etteşşahul Mesih la yüzehu vektehu" sen o nimetlendirilmiş büyük Mesih'sin. Onun zamanı boşa harcamayacaktır. Sen bu Mesih'in nasıl tek elle bunların üzerinden gelmişse bu çalışmaları bırakmayın. Bu yeni döneme girildiğinde bütün bu ülkelerde İslamiyet'e karşı saldırılar vardır. Bunlara yeni nesillerimiz cevap vermeli ve bu alana itilmelidirler ve bu bizim sorumluluğumuzdur. Bu terbiye problemimizdir. Ben bunları söylediğimde, çocuklara söylediğimizde biz bunu yapmamış olsaydık nerede olurduk bilmiyoruz. Biz şimdi burada bunlarla sarhoş olduk demektedirler. Diğer gençler ise içkiyle sarhoş olmaktadırlar. Onlar tamamen bu işlere dalmışlardır. Bazen kızlar bana sınavlarımız için dua ediniz çünkü
zamanımız yoktur çalışmaya için. Bu duyguyla ileriye gitmektedirler huzur. Birçok Amerika'da da imkan vardır. Veri sahip Amerika'da yaşamaktadır. O günlerde Amerika'da bazı kişiler vardır. 45 yıldan bu yana farklı Hindistan'ın farklı yerlerinde yaşamaktadır ve İslamiyet'e karşı fitne yaratmıştır ve İslamiyet'e karşı saldırmıştır. Biz bu görevi o zamandan beri yapmaktayız. Bu büyük bir cihattır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın İslamiyet'in lehine başlattığı büyük bir cihattır. Bunu daha büyük güçle ileriye götürmemiz gerekir. Ümit ederim ki bütün cemaat dikkatlerini buna çevirmelidirler. Hangi bilgiye sahip olurlarsa olsunlar. Hristiyan camiasını gördük. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında hiçbir şey daha yapılmamıştı. Sadece küçük bir araştırma yapılmıştı. Şef Abdülkadir zamanında bu bir kişinin araştırması yeterli değildir. Daha birçok sayısız yollar vardır. Ekip üzerine ekip kurulmalı ve bu araştırmaya katılmalıdırlar. Alman araştırmacılar, Alman bilginlerle beraber Fransa'da ve diğer ülkelerde de onlara kendi dilleri, İncil'in dili öğretilmelidir ve biz nasıl tefsir yapmalıyız, Kur'an-ı Kerim'e nasıl saldırılmışsa bunların notu alınmalı ve nasıl bunlara cevap verilmelidir. Bunlar öğretilmelidir ve böyle sorumluluklar araştırmalı ve bizler nerede araştırmaların yaparak cevapları nerede bulmalıyız? Bu bir nevi yolculuktur fakat bu malların biriktirilmesi için yapılan bir yolculuk değildir. Bu kapıdan ben dışarıya çıktım ve size söylüyorum. Onların fitneleridir bunlar, planlarıdır yaptıkları. O lügatları yazan kişiler, tarihçiler hepsi bir araya gelmişler ve ellerinden geldiği kadar Müslümanlarla ilgili olarak fikirlerini öne koymuşlar ve Müslümanlar sadece yağmacıdır, onun için yolculuk yaparlar diye ortaya koymuşlardır. Bu talimatlar sürül fil ard, onun için yeryüzünde geziniz, evreni çalışınız, gezegenlere bakınız, araştırma yapınız. Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur ve onların da Kur'an'a yaptığı iddialar nelerdir? Ben bunu işte zarap kelimesiyle ilgili olarak kullanıyorum ve söylüyorum diyor huzur. Gaza gazvan zarap kelimesini yaptık. Şimdi gaza gazaba gelelim. Gaza gazba bir şeye niyetlenmek veya bir şey yapmak istemez veya bir şeyi istemek. Bunun anlamı bir şeye ihtiyacınız olduğunda sormak. İslam'ın terminolojisinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisinin katılmadığı savaşlardır. Bu cihad savaşlarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yokluğunda yapılan savaşlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşlara katılmamış savaşlara saraya veya sarıya denilir ki bu cihad gayretleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin gayretleridir ve onlar düşmanlarla savaşmışlardır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi bu savaşlara katılmamıştır. Kasatın anlamı nedir? Kasat Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapılan cihattır. Bu Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapılmıştır. Allah Teala'nın rızasını kazanmak ister kazanın veya yenilin, bu tamamen bütün niyetler
Allah Teala'nın rızası içindir ve bunun için yapılan yolculuklardır. Niyetler gazva Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapılandır. Başka bir niyet yoktur burada. Müfredat-ı Ragıp katille ilgili olarak katilin farklı anlamları vardır. Bunlardan bir tanesi bir kişiyi öldürmek veya onun ölümüne sebep olmak. Katil öyle bir ölümdür ki bir insanın elinden çıkan bir ölümdür. Bunun yanında diğer ölümlere katil veya öldürmek demek denmez. Başka katil kelimesinin kullanılması vardır. Katalül hamra hamral ma. Bunun anlamı şaraba öyle su kattım ki şarabı öldürdüm. Yani bitti bu suyu koymakla. Bazı insanlar çaya su koyarak öldürürler ve işte birçok misafir geldiğinde yemeğe de su koyarlar ve o yemeği bozarlar. Buna da katel denilir. Katel falan, kateltuhu ben tamamen bir kişiyi bitirdim. Bir kişiyi yok ettim, bitirdim. Ve ondan sonra başka bir ilginç anlamı vardır. Ve ma kataluhu yakinen. Bu ayet-i kerimede tartıştığımız bizimle Ahmedi olmayanlar arasında tartışma vardır. Bu ayet-i kerimenin son bölümünde ve ma kataluhu yakinen, hiç şüphesiz onu öldüremediler. Bu kesinlikle onlar onu öldüremediler. Fakat bu ayet-i kerimeye şüpheden bahsetmektedir bir anlam. Hiç şüphesiz burada kesin olarak öyle belirtilmiştir ki bu anlamlar da bundan çıkartılabilir. Bundan dolayı İmam Rakib bu şekilde ve ma kataluhu yakinen, yani hiç şüphesiz onlar onu öldürmediler İsa Aleyhisselam'ı, ne de onun Mesih'in haçta öldürüldüğüne emin olmadılar. Ne olmuşsa daima onlar şüphe içindeydiler ve ister onlar onu öldürsünler veya öldürmesinler, Kur'an-ı Kerim'de esasen ortaya koyduğu budur. İnsanlar o zamanda ona şahit olanlar bile şüphe içindeydiler. Siz böyle olunca nasıl kesin olarak emin olabilirsiniz? Musevilerle ilgili olarak onların şüphelerinden üstün gelerek Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala her iki grup da oradaydı. Hristiyanlar ve Museviler ve şüphe içindeydiler. Esas olarak İsa Aleyhisselam'a olanlardan şüpheydilerdi. Diğerleri ise sadece bu düşünceydi, onların fikirleriydi ve kesin bir dayanağı yoktu. Hasreten bir kelimesi, hasretle ilgili. Hasret bir kişiyi çıplak yapmak veya perdeyi kaldırmak. Hassettim el-Ezra'yı huzur, kişi bir şeyi enjekte ettiğinde önümde iki doktor oturuyor. Doktor Mecit ve Doktor Mesut başını sallamaktadırlar bu kelimenin anlamıyla ilgili olarak. Ayrıca kolunu kaldırarak birinin iğne yapmasıdır. Bunu seyreden kişi de hasret ile bakmaktadır. Yani bana ne oluyor pişmanlıkla bakmaktadır. Huzur, hasarenin anlamı birinin başını kapatması demektir. Herkes burada başlarını kapatmaktadır. Çocuklar da kapatmıştır. Burada bir kişi hariç başka bir anlamı da
Haserin anlamı yorgun olmak. Eğer bir kişi son derece yorgunsa hasır denilir. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim Bismillahirrahmanirrahim Yenkalbul kalble hasiyun ve huve hasir sümerciul besari kerretayni yenkalib ileyke besari hasiyen ve huve hasir. Anlamı yine gözünü tekrar çevir de bak, sonunda gözlerin başarısız ve yorgun olarak sana geri döner ama hiçbir yerde hiçbir kusur göremeyeceksin. İşte normal anlam olarak hasret kelimesi bir şeyi hasretle beklemek, acı ile beklemek, bunun sonucu bir şeyi elde edememek demektir. Bu yorgunluk demektir bir nevi. Kişi tamamen çaresizdir ve hiçbir şekilde kişi kendi sonucuna ulaşamaz, amacına ulaşamaz. İşte buna hasret denilir. Kalül ihvanihum konusu, buna dönmeden önce yine bu ayet-i kerimeyi okumak istiyorum ve şimdi farklı anlamlara ışık tutmak istiyorum. Ali İmran suresi 157. ayet-i kerimeyi tekrar okuyoruz. Bu ayet-i kerime Ali İmran suresinin 157. ayet-i kerimesi. Biz bu ayet-i kerimeyi tartışıyorduk diyor. Bunun ey inananlar, cihad için yola çıkıp savaşa giden kardeşleri hakkında onlar yanımızda kalsalar da ölmezler veya öldürülmezler de diyen kafirler gibi olmayın. Müfessirlerin tartıştıkları konu inanmayanların, müşriklerin tartışması mıdır bu, yoksa özellikle sadece müşriklerden mi bahsedilmiştir, yoksa inanmayanlar da mı bahsetmiştir? Küfür söz konusu olunca ben zannedersem diğer müşriklerden bahsedilmez ve münafıklardan bahsedilirler huzur. Çünkü müşrikler bizimle otursaydınız, kalsaydınız huzur içinde olurdunuz demezlerdi. Bu çaresizliği yaymak için, Müslümanların kalbinde yaymak için onlar, eğer müşrikler böyle metotları kullanmış olsalardı onlar münafık olurlar ve ondan sonra da münafıklığı kabul ederlerdi. Münafık etrafa fitne yayan ve kötü düşünceleri yayan ve böylece müminlerin önüne geçenlerdir. Huzur, ihvanın anlamı diyor. जो उनके साथी हों वो तो शहीद नहीं हुए, वो तो कत्ल नहीं हुए उन मानों में जिन मानों में हम तारीख में देखते हैं, तो फिर ये माने करने पड़ेंगे नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कि जो कत्ल होने वाले थे और İfanın anlamı eğer kardeşler anlamı ise bu doğru değildir. Çünkü bazı müfessirlerin de söylediği gibi onların kardeşleriyle veya kardeşleriyle ilgili değildir. Onlar güya kardeşlermiş gibi rol oynarlar. Bunu yapmalarının nedeni onlar kabilelerden dolayı, aynı kabilede olmalarından dolayı kardeştir. Bunun örneği de Kur'an-ı Kerim'de vardır. Örneğini size vermek istiyorum diyor huzur.
Hazreti Hud'la ilgili olarak belirtildiği gibi हजरत ve ila ahadın Hud'a Ad milletine kardeşleri Hud'u gönderdik. और हमने आद कौम Ve ila Semud'u ahahın Salihan व इला समूदिन Semud milletine de Allahü Teala kardeşleri Salih'i gönderdi. Bunun anlamı eğer anlam olarak मुराद अगर dini kardeş olarak alınırsa नौजुबिल्लाह में जालिक ये तो bu bizim अंबिया पर बड़ा sevgili peygamberimize saldırmak demektir. Bunun anlamı aynı kabilede olanlar, onlar beraberce konuşurlar, beraberce tartışırlar. Onlar कौमी भाई muhacir değildir. Abdullah bin Übey bin Sülül sahabelere अब्दुल्ला बिन उबई बिन सुलूल और उसके साथी मुहाजिरीन muhacirlere kardeşleri kardeşler olarak kardeşlerimiz demezlerdi. İşlerinde kızgınlık ve kıskançlık vardı. की सियासत पर Onlarla ilgili olarak kıskançlık duyarlardı ve dışarıdan geldiler bizim gücümüzü elimizden alacaklar diye düşünüyorlardı. Ensar Medine'de bulunanlar उनके ऊपर तो इनका yardımcılar şeytanın etkisi altında değildiler. कोई अमल दखल नहीं मगर Onlar belki münafıkların etkisindeydiler. Aralarında zayıf olanlar vardı. मुआहदे के लिहाज Onlar से मुसलमानों Müslümanlarla beraberlerdi anlaşmadan dolayı onlarla ilgili olarak ve kalur ihvanehum onlara kardeşlerimiz derlerdi. इखवानहिम Doğu bilimcilerin saldırılarına cevap vermeden önce şu sonuca vardım diyor huzur. लो कानू इंदना मा मातू यहाँ मैंने इस्तेमाल किया था एक पहले एक मुस्तशरिक Şöyle ki eğer bu sadece ये savaş esnasındaydı haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu insanları के खिलाफ इनसे ticaret sahibi yaptı demek tamamen yanlıştır. Bazıları मैदान जंग में savaşa katılmışlardı ve bir şey döndüklerinde söylemişlerdi ve और इन मुनाफिक etkilenmişlerdi döndüklerinde होकर münafıkların söylediklerinden ve aynı söylediklerine aynı fikirde olmuşlardı ama नहीं है bu Uhud savaşında durum farklıydı. बस ये आयत ये कह रही है Bu ayet-i kerimenin söylediği gibi ve kalunun ihvanehum izâ galabum fil ardu o kasu guzzan huzur लॉ के करीब लिखा हुआ है पहले भी एक दफा गलती से लॉ पढ़ गया था लेकिन फिर फौरन समझ आ जाती है कि गलत है burada yazıldığı şekilde hatalı yazılmış diyor huzur. कानू गुज़न Onlar yolculuğa gittiklerinde yeryüzünde या गज़वे पर निकलते हैं gazvaya gittiklerinde लो कानू इंदा lokana inna matu अगर ये हमारे eğer bizimle beraber olsalardı ölmezlerdi. Bunu savaş alanında söylememişlerdi. तो ये नहीं कह सकते Onlar bizimle olsalardı ölmezlerdi dememişlerdi. पास होते तो ना मरते Orada savaş alanında vardılar, bulunuyorlardı ve bu nedenle मौजूद थे bu ayeti kerimeye hiçbir zaman dahil edilmemişti. Fakat başka bir ayeti kerimeye dahil olmuşlardır. Bu ifade मदीने में जाकर है मदीने में Medine'de gerçekleşmişti. Yoksa savaş alanında değil. Kul innem kumruhu lillahi ve yesunene ma la yakunu yekulun Allah law kana aminen şey'an ma katalnahu ha kul law kan buyutukum labasallazina kutiba aleyhim katl कुल लो कुंतुम फी ila mazacihim. बरज़ल्लज़ीना कुतिबा Bu da aşikar göstermektedir ki bu savaş alanında söylenmiştir. होता है कि इन्होंने मैदान जंग में ये कहा है हम यहाँ ना मारे जाते Biz orada olmamış, तू कह दे कि तमाम bilakis burada ölmekten ziyade savaşta olmayı tercih ederdik. Bütün karar Allah Teala'nın elindedir ve onlar kalplerinde olanları gizlemektedirler. ये अपने सीनों में छुपा Onlar वो बात जो तुझ पर जाहिर नहीं कर रहा istemedikleri şeyleri मैदान जंग meydana çıkmasını istemezler. Ne düşünceleri, kötü düşünceleri varsa onu savaş alanında kapatmışlardır kalplerinde ve Medine'ye döndüklerinde जो वहाँ ये बातें की bu onların başından etkilenmiştir ना मिनल अम्र ve शाउन मा कुतिलना हाउन bunu लेकिन वहाँ वापस जाने के बाद कहा söylediler ama हम यहाँ से मुराद
Belki savaş alanından demek istemişlerdir ama burada esas itibariyle oradaydı. Bunun içindeydiler, savaş alanındaydı. Bu şekilde onu söylemişlerdi ve evlerinde olsanız bile ölüm kararı verilmişse o zaman hiç şüphesiz yataklarından çıkarak ölecekleri yere giderlerdi. Huzur bu şimdi konuştuğumuz ayeti kerimede yine 157. ayeti kerimede Ali İmran suresi kendi kardeşlerine söyledikleri esas itibariyle kendi kabilelerinden olanlara Semud örneğin aynı insanlardandı. Ona dinde din kardeşleri olarak din anlamaktadırlar. İnsanlar bu topraklarda gezdiğinde ve savaşa gittiğinde daha önce de açıkladığım gibi savaşlara gazva denilir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşlara girmiştir. Arapça anlamı belli bir amaç için dışarıya gitmektir. Guzen burada yolculuğa çıkmaktır. Cihat için yolculuğa çıkmaktır. Fakat İmam Razi çok güzel bir şey söylemiş ve şöyle demiştir. Garab demek ayrıca cihat niyetiyle yapılır Allah Teala'nın yolunda. Gazva ile farklılığı gazım küçük bir seyahattir. Huzur Guzen küçük bir seyahat cihat amacıyla alınmıştır. Zarab küçük bir savaş değildir. Bu uzun bir savaştır ve İmam Razi'nin düşündüğüne göre Kur'an-ı Kerim bunu aynı şekilde iki kelimeyle açıklamıştır. Bunun anlamı hatta sizin yolculuğunuz kısa bir yolculuk olsa bile Uhud veya Tabuk savaşında olduğu gibi uzak ise her durumda da Allah Teala'nın rızası için yola çıkmışsınızdır. İşte bu insanlar Allah Teala'nın yolunda ölmüşlerdir ve bu ticaret yolunda da öldürülenler Allah Teala'nın yolunda da ölmüşlerdir. Ve Allah Teala'nın yolunda savaşanlarla ilgili olarak onlar bizimle olsalardı ölmezlerdi veya öldürülmezlerdi. İşte ölüm zarap bir ard katel ve öldürmek aynen bir benzetme yapılmıştır. Diğer kelimeyle onların düşüncesine göre seyahate gittiklerinde hiçbir zaman ölmeyeceklerdir diye düşünülür. Uzun bir yolculuktan, yorgun yolculuktan sonra öleceklerdir diye düşünmektedirler. İslam savaşında çok yorucu bir yoldur. Bunun üzerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı yolculuklara baktığımızda bu insanlar birçok uzun açlık döneminden, susuzluk döneminden geçmişlerdir. Hatta savaş alanında ölmeseler bile yolculuğun zorluğundan dolayı ölmüşlerdi. Onlar evlerinde olsalardı ölmeyeceklerdi demektedirler. İşte bundan dolayıdır ki onların kalplerinde vardı, müşriklerin kalplerinde bu arzu vardı. Huzur, ben müfessirlere baktım ve fark ettim ki hiçbiri bununla ilgili olarak bir konuşmamıştır tatmin edici. Gerçekte hasret pişmanlık demektir. Onların yaptıkları çabalar kaybolmuş ve
moralleri bozulmuştu. Allah-u Teala git istediğiniz elinizden geldiği kadar Allah-u Teala'ya ait olanları durduramazsınız onları. Bütün bunları Allah-u Teala'ya yardım etmektedirler ve onlar savaşa gitmektedirler. Huzur Allah-u Teala ben bunları söylemelerine izin veriyorum ki buna pişmanlıkla baksınlar. Onların hiçbirinin saldırısı müminlere karşı gelmeyecektir. Allah-u Teala onlara cevap vermektedir ve Allah-u Teala'dır sadece ölümü veren ve hayatı veren O'dur. Bima ta'melûne basiren Allah-u Teala yaptıklarınızı görmektedir. Huzur bunun dışında başka bir şey muhaliflerin özellikle söylediklerini bulamadım. Buzda'nın anlamı, katil vesaire bunları tartıştık. Hasretle ilgili olarak onlar müfessirler buradaki anlamı katillerin akrabaları bunu düşündüğünde o ölenler kurtulabilirlerdi demeleri tamamen yanlıştır. Esas gerçekte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri onlarla beraber gittiler, onunla beraber gittiler ve şehit oldular. Arkada bulunanlar, akrabaları çok mutluydular. Nesiller boyu onlardan gurur duydular ve hiçbir zaman kışkırtmalara gelmediler. Muhalif münafıkların kışkırtmalarına gelmediler. Bunları reddettiler münafıkların söylediklerini ve hiçbir zaman kandırılmadılar. Esas itibariyle onlar başkalarına sabırlı olmayı öğütlediler ve onların acılarını paylaştılar. Bugün de bunları görmekteyiz. Bu sadece geçmişte bulunan bir şey değildir. Ahmediye cemaatinde şehit edilenlerin arkada kalanları da aynı şekilde davranmıştır. Onlardan bir tanesi dahi herhangi bir pişmanlık duymamışlardır. Daha dün diyor Huzur bir mektup aldım. Benim kardeşimden, kız kardeşimden. O bir aileyi başsağlığını dinlemek için gitmişti. Akrabalarından birisi şehit edilmişti. Ve Huzur biz onlara başsağlığı dilemek için gitmiştik diyor. Ve öldürülen, şehit edilenin annesi benim halifem niçin ağlıyor? Ben çok mutluyum. 5 tane oğlum var. Hepsi Allah-u Teala'nın yolunda öldürülse bile hiç aldırmam diye söylüyordu. İşte bunların tepkileri budur. Onlarla ilgili olarak şehit olduktan sonra onlar diyeceklerdir ki eğer tekrar burada olmuş olsalardı ölmeyeceklerdir demeleri tamamen yanlıştır. Bu şehitlerin akrabalarına karşı yapılan iddialardır. Bütün şehitlerin akrabalarını hilafetten önce ve sonra da gördüm. Onların tepkilerinden bir tanesi dahi böyle değildi. Bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinden öğrendik. Bu stili ve onların yollarını biz öğrendik ve bugün de uygulamamız da şahittir ki onlar nelerden geçmiştir, nelerden hangi yollardan geçmiştir, gerçektir. Bu pişmanlık münafıkların kalbindedir. Ne kadar ellerinden gelirse gelsin hiçbiri bize dönmeyecektir ve bizim insanlarımız eğer oraya gitmeselerdi, evde otursalardı ölmeyeceklerdi demektedirler. Ben açıklıyorum, bazı münafıklar da ölmektedir. Eğer hiçbir münafık ölmedi dediğimizde
tarih, bizden önceki tarih de göstermektedir ki bir münafığın dahi Uhud Savaşı'nda öldüğünden bahsettiğini söylememiştir. 300 münafık savaştaydı. Abdullah bin Sluh da oradaydı ama başında savaşı terk etti. Allah Teala müminlerin kalplerinde zayıflıkları affetti. Hiçbir zaman her şekilde münafıklar şehit edilmedi. Bu şekilde düşünmek gerekir. Hiçbir zaman müşrikler eğer Müslüman savaşında ölmemeleri mümkün değildir. Belli referanslar vardır ve güçlü bir adam İslami savaşta rol almıştı. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bir kişiye Müslüman olmayana savaşa katılmasına izin vermezdi. Belli putperest olsun veya Müslüman olmasın hiç onlara izin vermezdi. O Müslüman olduğunu söyleyen bir kişiydi ve eğer Müslüman olduğunu söyleyen bir kişiye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalbine girerek hayır sen Müslüman değilsin demezdi. Mollaların bugünlerde yaptığı gibi. Eğer bir kişi müşrik olduğunu söylerse ve savaşa katılmak istediğini söylerse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu reddederdi ve aynı münafıklar için de böyleydi. Çok büyük bir eksiklik olsa bile hayır derdi. Ben bir mümin olmak istiyorum dediğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamam iyi ederdi ve savaşa katılabilirsin. Nasıl bir dakikada Müslüman oldun demezdi. İşte bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğuydu. O bunu iddia edenin sözünü kabul ederdi. Kalbinde başka bir şey vardır demezdi. Bazı insanları denerdi tabii ki ama hiçbir zaman İslamiyetlerini reddetmezdi. İslamiyet'i kabul etmelerinden dolayı onları denerlerdi tabii ama onların amellerine bakarlardı. Aynen bunun gibi aynı olaylar tarihte de bulunmaktadır. Çok güçlü bir putperest vardı. Bu müşrik olduğunu, putperest olduğunu biliyorlardı onun. Münafık idi. O Müslümanların yanında savaşıyordu ve savaşta çok büyük başarılar kazanmıştı ve herkes onu seyrediyordu ve hayret etmişlerdi. Onu övüyorlardı. Bu nasıl savaştıydı, nasıl ölmüştü? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi. O şehit olmadı dedi. O buraya sevdiğilerinden birinin, öldürülen birinin öcünü almak için geldi. Bu savaşa katıldı. Çünkü onun sevdiğini bu kabilelerden birisi öldürdü ve böylece bize gelerek onlara karşı geldi ve savaşa katıldı. İşte bu kişisel bir şeydi, yoksa bu Müslümanların yanında olduğundan dolayı değildi. Bu karar Allah Teala'nın ve onun peygamberinin kararıydı. Yoksa hiçbir münafık ölemez denilemez savaş alanında, İslam savaşında. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir karar vermemişti ve Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber vermişti böyle insanlarla ilgili olarak. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara dua ederdi. Fakat Uhud savaşında bir kişiyle ilgili olarak haber verildi. O münafıktır ve münafık olarak ölmüştür savaş alanında diye haber verilmişti. Vallahu bima ta'malun basir. Vallahu bima ta'malun basir. Bununla ilgili olarak ayet-i kerimede herhangi bir zor tarafı bulamıyorum.
tefsirle ilgili olarak kendi gözlemlerimi söyleyemem. Çünkü bu geneldir. Her günkü hayatımızda olduğu gibidir. Allah-u Teala Vallahi bima ta'melune basir der. Allah-u Teala ölümü ve hayatı veren odur. Yuhyi ve yumit. Allah-u Teala insanları hayatta tutar veya ölüm verir ve Allah-u Teala bütün yaptıklarınızı, bütün amellerinizi görür. Bu niçin söylenmiştir? Çünkü münafıklar onlar bizimle beraber olsalardı öldürülmezlerdi demesinden dolayı bütün hep bu değildir hepsi. Sonuç bu değildir. Kişi ölürse veya öldürülürse önemli değildir. Eğer hatta öldürülmeseler bile insanlara bir avantaj vermez. Çünkü Allah-u Teala bir kişinin öldüğü zamana bakar. Allah-u Teala onlar iyi işler mi yapmışlardır, kötü işler mi yapmışlardır? Yapılacak dua eğer ölür veya öldürülürsek, öldüğümüz zaman Allah-u Teala'nın bizden razı olduğu zaman da ölelim veya kötü amellerle uzun hayatımız olursa bu uzun hayat bizim için yıkıcı bir hayat olur. Yoksa bir başarı kaynağı olmaz. Allah-u Teala bunu geçersiz olarak sayar. Bir kişi öldüğünde önemli olan şey onun Allah Teala'nın gözünde salih amel işlemiş yapmış olan bir kişi olmasıdır. Bu esas karar Allah Teala kıyamet gününde verecektir. Huzur. Şimdi yeni bir ayet-i kerimeye geçmek için zamanımız yok diyor. Birkaç dakikamız kaldı. Her neyse diyor, şimdi açıkça anlattık ki Doğu bilimcileri çok zalimce davranmaktadırlar ve birbirlerine bağlıdırlar onlar. Hatta görünüşte belli olmasa bile onlar birbirlerine fitneleyerek bir kişinin belli bir konuyu, fikirleri aldığını gördüklerinde lügatlarda vesaire hemen onları takip ederler. Eğer onlar tacirlerden bahsettiklerinde Müslümanlar sadece yağma yapmak için veya savaş mallarını ele geçirmek için yolculuk yaparlar derler. Bu tamamen yanlıştır ve Allah-u Teala'nın yardımını biz istemekteyiz. Allah-u Teala bu büyük cihatta bize Allah-u Teala yardım etsin ve Allah-u Teala bize yardım etsin. Birçok Ahmedi bu cihatta ileriye çıksın ve şimdi bu savaşta Hristiyanları bütün tamamen yenmemizi nasip etsin inşallah. Amin.